Gudde Moie Kanner, ech sinn d'Sarah. Dir waart jo elo mam Lupino am Amelie um Mier an dir hutt lauter flott Saache gesinn an Abenteuer erlieft. Ech hu geduecht, als Undenken un d'Mier wier et jo flott wa mir giffen eng kleng Muschel bastelen. Dofir hunn ech iech eppes virbereet. Fir déi ze bastelen, braucht der fir d'éischt mol dat Blat hei, dat kënnt der mat ären Elteren erausdrucken. Da braucht der eng Schéier, e Pësch a Faarwen. Ech hu mech lo decidéiert et mat Waasserfaarwen ze maachen, mee dir kënnt awer och Fangerfaarwen huelen oder Tuschbicken. Sou, fir d'alleréischt huele mer dann dat Blat wat mer gedruckt hunn a mir schneiden eraus an zwar un där schwaarzer Linn mat eiser Schéier. Lo gesitt der, datt mer awer nach lauter Linnen iwwreg hunn. Déi si gestréchelt a gepunktelt. Ma dat heescht, datt mer dat elo diebelen, an zwar ëmmer eng Kéier no hannen an dann eng Kéier no vir. Duerno kréie mer dann eppes, wat e bëssen ausgesäit ewéi eng Ziehharmonika. Ech weisen iech et gläich. Voilà, kuckt emol do. Mir hunn awer nach ee Stréch iwwreg uewen an der Mëtt. Dat heescht, mir huelen et elo hei esou a mir diebelen et eng Kéier an der Mëtt. Esou, da gesitt der schonn, datt mer eng Form kréien ewéi eng Muschel. Fir datt et hält, musse mer et awer elo pëschen, an zwar op enger Säit. Sou, da maache mer et zesummen a mir drécken eng Kéier ganz, ganz fest. Sou. Voilà. Lo kënne mer et faarweg molen. Ech huelen dofir e bësse Waasser an e bësse rout Faarf an dann mole mer an de Plien an der Mëtt. Voilà, eng Muschel. Dat ass e schéint Undenken un äre Besuch um Mier.